بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла жайна доьшуш дара вай. باب فضل الرباط. Рибатан дозалла дуьйцуш хьадис ду хӀара. Рибат бохург ду, иза бусалба нехан доза лардар ду-кх иза. Бусалба нах ларбеш, бусалба нехан доза лардар, граница ларъяр, мостагӀа тӀелатарх, мостагӀа ларвеш, постехь латтар ду-кх иза. Кафиршна дуьхьал. ТӀаккха 13-гӀа хьадис ду хӀара, عن سلمان, Салманас дийцина, رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: АллахӀан элчано олуш хезира шена боху: رباط يوم وليلة, цхьана дийнахь-буса ахь еш йолуш йолу рибат, хьо Делан новкъахь гӀаролехь латтар, خير من صيام شهر وقيامه. Ахь цхьана баттахь марханаш кхобуш, буьйсанаш денъеш, ламазаш деш, ахь Ӏибадат дарал а гӀолехь ю хьуна, ахь Делан новкъахь буьйсанна гӀаролехь яьккхина йолуш йолу цхьа буьйса. وإن مات, и къонах дӀакхалхахь, и лахь оцу Делан новкъахь, оцу рибатехь, جرى عليه عمله, цуьнан Ӏамал лелар ю цунна, الذي كان يعمله, цо еш хилла йолуш йолу Ӏамал, къематде даллалц, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгалдина, къематде даллалц Ӏамал лаьттар ю цунна сов юьйлуш аьлла. Кхидолуш долу адам дала ма-деллехь, цуьнан Ӏамал дӀахедаш ю дуьнен чохь цо дина хилла долуш долу хӀума. Амма шахӀид, рибатехь дӀакхелхина волуш волу шахӀид, цунна аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан Ӏамал дебаш къематде даллалц сов юьйлуш лаьттар ю цунна аьлла. Цхьа цунна бен, шахӀидашна бен цхьанненна а доцуш долу, АллахӀа дина дарж ду иза царна делла. Иштта, وإن مات جرى عليه عمله الذي كان يعمله. Цо еш хилла йолуш йолу Ӏамал лаьттар ю цунна. Цо рибатехь хиларна йолуш йолу ял хир ю цунна, гӀаролехь латтарна. Иштта цо цу рибатехь Ӏаш кхин а деш хилла долуш долу Ӏибадат, масалан, марха кхобуш хилла хуьлийла иза, я ламаз деш хуьлийла цо, Къуръан дешаш хуьлийла цо, Дела хьахош цо мел деш хилла долуш долу хӀуманна ял а сов юьйлуш къематде даллалц лаьттар ю цуьнан. وأجري عليه رزقه, цунна рицкъа а латто, рицкъа а хир ду цунна боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀидана рицкъ лур ду цунна. ХӀара АллахӀа аятехь билгалдина иза: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Аша хьесап ма дойла, Делан новкъахь дӀакхелхина болуш болуш уьш белла бу ма моттийла шуна, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Уьш белла бац шуна, уьш дийна бу шуна, АллахӀан гергахь рицкъ луш бу шуна уьш. АллахӀа шегара рицкъ латтош бу хьуна шахӀидаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа: وأمن الفتان. ХӀара, субхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. وأمن الفتان, фитанах маьрша а хир ву иза. И хӀун фитан ду? Каш чохь барт хаттам хир болуш бац шахӀидиг. ШахӀидана бен цхьанне стагана доцуш долу хӀума ду иза. Ши малик деана, хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун дара, хьан пайхамар мила вара бохуш долуш долу хеттарш дийр долуш дац шахӀидига. Иза билгалдина пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга хӀунда ца деш ду? Цо шен Делан новкъахь латтарца бакъдина шен ийман хилар, ша АллахӀца ийман диллина хилар, АллахӀа бохург деш ша хилла хилар, шен дегӀаца цо дӀагайтина хилла. Цундела АллахӀа Ӏазза ва Джалла каш чохь барт хаттам хир болуш бац цуьнан. Лекха сийлахь волчу АллахӀо цу дарже кхачадойла вай. والحمد لله رب العالمين.